Dzień dobry Państwu, nazywam się Tomasz Rymbalski. Dzisiaj chciałbym przeprowadzić rozmowę o historii Kaszubów z panem profesorem, doktorem habilitowanym Józefem Borzyszkowskim. Pan profesor jest prezesem honorowym Instytutu Kaszubskiego, jego wieloletnim prezesem, współtwórcą, emerytowanym profesorem Instytutu Historii Uniwersytetu Gdańskiego i członkiem wielu towarzystw naukowych. Podejrzanych instytucji. A jeszcze oczywiście członkiem Polskiej Akademii Umiejętności, to z tych ważniejszych. Panie profesorze, troszeczkę nie po kolei mamy nasze spotkanie, bo pierwsze spotkanie odbyło się z profesorem Cezarym Obrachtem-Prądzyńskim, który jest autorem tomu 5 Historii Kaszubów. Dzisiaj spotkanie z panem. Pierwsze pytanie, bo to jakby tutaj nasi słuchacze prosili o to, żeby uzupełnić to. Z ilu tomów i jakich tomów składa się historia Kaszubów? Zgodnie z koncepcją mistrza, profesora Gerarda Labuty, który opracował tom pierwszy, Historia Kaszubów, czasy średniowieczne, wydana po raz pierwszy w 2006 roku. Kontynuacja jego dzieła obejmuje 4 dalsze tomy. Tom drugi, Czasy nowożytne, profesor Zygmunt Szultka. Niestety nie zdążył na czas przygotować, ale mamy nadzieję, że w przyszłym roku, w tym raczej już pewno nie, ten jego tom się ukaże. I kolejne tomy są 2 przypisane do mnie. To jest XIX wiek, czyli historia Kaszubów w dziejach Pomorza w okresie Królestwa Pruskiego i Cesarstwa Niemieckiego i tom 4 w II Rzeczypospolitej, obejmujący również okres okupacji hitlerowskiej. Ostatni tom 5, dzieło profesora Cezarego Obrachta-Prądzyńskiego, obejmuje okres po 1945 roku do 2015. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Nie ma za co. Drugie pytanie, jakie chciałbym panu profesorowi zadać, dotyczy metodologii badań historii Kaszubów. I to tutaj oczywiście mam na myśli okres XIX i pierwszej połowy XX wieku. Czym dysponuje badacz historii Kaszubów? Jakimi materiałami? Co jest opracowane, jeżeli chodzi o ważne monografie dotyczące tego okresu, a co należałoby pilnie przebadać? Nasza historia Kaszubów w dziejach Pomorza ma punkt wyjścia, historię Pomorza, opracowaną przez wielu autorów, jeszcze wciąż niedokończoną, a zainicjowaną i długie lata kierowaną przez profesora Gerarda Labutę. Jeśli się ktoś z tą historią spotkał, to zauważy, że tam na ogół Kaszubi są rzadko obecni. Sam profesor Labuda kiedyś się z tego tłumaczył. Najwięcej może jeszcze jest chyba w tomie 3, gdzie profesor Zygmunt Szultka sporo rzeczy odkrył dzięki badaniom archiwalnym. Tym niemniej, ponieważ napisaliśmy syntezę, a więc podstawą jest stan badań, jest istniejąca historiografia. I tu zaczynając od tej syntezy historii Pomorza, sięgać musimy, zapoznać się trzeba było najpierw z wszelkimi innymi monografiami, ale też historiami Kaszubów, bo wiemy, że mamy oprócz tegoż tomu pierwszego profesora Gerarda Labudy wcześniejsze 2 historie Kaszubów. Fryderysia Lorenza 1926 i Aleksandra Majkowskiego 1938. O pierwszej powiedziano, że to raczej historia germanizacji Kaszubów, o drugiej powiedziano, że jest to troszkę bardziej literackie dzieło. Te dzieje Kaszubów są rozpuszczone w historii ogółu Słowian nadbałtyckich.
i właściwie można powiedzieć, że Majkowski skończył końcem XIX wieku i nawet nie zaprezentował tego, co sam w największym, najpiękniejszym stopniu współtworzył, czyli ruchu na przykład młodokaszubskiego. Mamy też parę innych opracowań, zarówno historii Pomorza, jak i też dziejów Kaszubów. Jest między innymi to polsko-niemieckie dzieło, my mówimy, jaki tytuł jest? Historia, nie, Pomorze, mała ojczyzna Kaszubów, historia i współczesność, wspólnie wydane przez Zrzeszenie, Instytut i OZY Akademii przez wielu lat, które zyskało piękną ocenę profesora Gerarda Labudy, aż że zawstydzającą bym powiedział, bo rzeczywiście jesteśmy świadom braków tego wszystkiego. Mamy multum monografii. Monografii szczególnie dużo jest w odniesieniu do II Rzeczypospolitej. Jako to pewno zawsze łatwiej bazować na źródłach, głównie w języku polskim, gdy w odniesieniu do wieku XIX mamy też różne opracowania, ale znacznie mniej. Chociaż trzeba wspomnieć, że sporo opracował profesor Kazimierz Wajda, zmarły parę miesięcy temu z Torunia, między innymi dzieje migracji, kwestia rolna itp. itd. Mamy też sporo rzeczy związanych z opracowaniem na Pomorzu, bo nie na Kaszubach. To jest właśnie to, że na ogół te wszystkie monografie, z których myśmy korzystali, one z reguły dotyczą historii Pomorza, a w tym się przejawia w większym lub żadnym stopniu historia Kaszubów. Mamy na przykład też moją monografię poświęconą inteligencji, w której świadomie starałem się również problem kaszubski w jakiś sposób eksponować. Stąd, pisząc tę historię, myśmy od razu w wyniku tych naszych debat, opracowując koncepcję, zakładali, że trzeba sięgnąć też do źródeł archiwalnych, do źródeł drukowanych, których jest mnóstwo. Mnóstwo. Proszę zwrócić uwagę, że przy opracowaniu historii Pomorza jakiegoś tam jednego tomu, jednej części jest ostatnio 10 prawie autorów, a tu jeden autor musi do tego wszystkiego zerknąć i rzeczywiście każdy z nas, współautorów, mógłby powiedzieć, czego jeszcze nie przebadaliśmy, bo sięgaliśmy też do archiwaliów, ale przede wszystkim do tych źródeł drukowanych. I to zarówno od strony państwowej czy urzędowej niemieckiej, jak też kościelnej. W końcu jakby nie było, Kasiabi są pobożni, questo bardzo wiele dla Kasiabów znaczy i jedno budową kasiabską tożsamość, mentalność mówimy, no to więc trzeba też było przestudiować to, co w historii Kościoła na Pomorzu się pojawiło, ukazało i tak dalej, i tak dalej. Więc przeróżne źródła drukowane, archiwalne, ale też mamy multum wspomnień. Kiedy dziesiątki lat temu, gdy były spotkania twórców literatury kaszubsko-pomorskiej we Wdzydzach, to właśnie narzekano, że nie ma wspomnień kaszubskich, pomorskich. Ja wtedy już znałem kilka, które czekały na wydanie i w międzyczasie od tamtych lat 70. ukazało się multum wspomnień, a jednocześnie też sporo jeszcze jest w archiwach domowych czy innych i czeka na przygotowanie do druku. Więc żniwo wielkie, trochę może nawet za wielkie na jednego autora. A monografie miast i wsi, których sporo już jest i których pan liczny jest autorem, albo współautorem. Też ich korzystałem. Bardzo często, tak. I korzystałem też z archiwów prywatnych, bo to jest też piękna sprawa. W wielu domach kiedyś chowano różne papiery. To też jest fantastyczna rzecz. Dziś to już może troszeczkę jest inaczej. Sagi rodzinne też się liczą. Wszystko się liczy, panie profesorze. Wszystko się liczy. A druga część pytania. Co pańskim zdaniem wymagałoby podjęcia najpilniejszych badań monograficznych? Musiałem się hamować, żeby zbyt często nie zaznaczać w tekście czy w przepisach, że ten problem czeka jeszcze na
monograficzne badania i takich, że tak powiem, wtrętów w tych moich tomach jest sporo, a przy kolejnej korekcie kilka jeszcze wykreśliłem, żeby nie było za wiele. I tu można powiedzieć, że każda rzecz czeka na, każdy problem czeka na badania, bo jeśli mówimy o dzieje, o historię Kaszubów, bo na przykład najważniejszy problem XIX wieku, czy pierwszej połowy XIX wieku, kwestia uwłaszczenia. O czym będziemy mówić? A no właśnie, ale w przypadku Kaszubów to poza tymi naszymi, moimi indywidualnymi badaniami dotyczącymi wsi czy gmin nie ma tego, a to jest też problem, który czeka na no, bliższe rozpoznanie. Nie? Także polecam lekturę tych. Nie ograniczać się do słuchania naszego gadania, tylko po prostu spokojniutko studiować te tomy. Piękna rzecz. Ja to już widziałem, panie profesorze, ale też... Ja czytałem, nie tylko napisałem, ale czytałem parę razy. No właśnie, nadmienił pan uwłaszczenie. Ja myślę, że w ogóle te pańskie 2 tomy w trzech woluminach no rozpoczynają się od uwłaszczenia, czyli można powiedzieć, na początku było uwłaszczenie i separacja. I tutaj chciałbym, żeby pan profesor naszym słuchaczom i widzom coś więcej na temat tego powiedział, bo wydaje, że my współcześni ludzie nie bardzo chyba doceniają to, co wydarzyło się pod zaborem pruskim na początku XIX wieku i trwało prawie pół wieku. W 2014 roku była okrągła rocznica uwłaszczenia chłopów w zaborze rosyjskim. Troszeczkę na ten temat pisano nawet w prasie. Ale niech pan przypomni, w którym to było roku. 2014, tak? A to była rocznica, czyli rok 1864. A my tutaj na Pomorzu mieliśmy to pół wieku wcześniej. I właśnie tutaj chciałbym, żeby to pan też przedstawił, jakie to jest ważne tutaj dla modernizacji społeczności kaszubskiej. Zadał pan teraz pytanie lub sformułował prośbę na co najmniej 1,5-godzinny wykład i jeszcze do końca studenci, którzy mieli ten wykład, a potem 2 ćwiczenia, też tyle samo czasu obejmujące, do dziś jeszcze niekiedy niektórzy nie zrozumieli. Ale tom 3, część 1 w Królestwie Pruskim i Cesarstwie Niemieckim, to jest tom 3 cały, a część 1 Kaszubi i Pomorze na drodze do kapitalizmu i społeczeństwa obywatelskiego 1815-1870. To na drodze do kapitalizmu i społeczeństwa obywatelskiego 2 fundamentalne sprawy, problemy, które do dziś dnia dają o sobie znać i my przecież, jak się powszechnie mówi, budujemy kapitalizm. My wciąż mówimy o tym, że słabe jest społeczeństwo obywatelskie polskie, jakby przez te nawet 30 lat III Rzeczypospolitej niekoniecznie się wzmocniło. A właśnie zaczęło się wszystko w okresie wojen napoleońskich i ten 806-815, ale ten proces uwłaszczenia, który był w Prusach odgórny, czyli poprzez inicjatywę rządową wprowadzony, który był rozłożony na lata, który obejmował zarówno dobra państwowe w pierwszym rzędzie, jak i dobra prywatne, trwał praktycznie do połowy XIX wieku, a nawet dłużej, można nawet powiedzieć do końca XIX wieku, bo obejmował różne rzeczy. Poddaństwo już było wcześniej, zwolnienie od poddaństwa. W ramach uwłaszczenia trzeba było przeprowadzić separację, niekiedy generalną, ale przede wszystkim specjalną, czyli wytyczyć działki, gospodarstwa indywidualne. Olbrzymia robota. Kilka komisji w tym uczestniczyło, bo były też konflikty i trwało to niekiedy bardzo długo, bo chodziło o to, żeby cała społeczność, która była w to zaangażowana, pod tę propozycję, jaką dawali przedstawiciele władzy, się podpisała, zgodziła.
Separacja specjalna, to powtórzyłem, tak? Wytyczenie indywidualnych gospodarstw. Bardzo często starano się, żeby to było w jednym kawałku, ale niekiedy nie szło tak, więc trzeba było dzielić, że tak powiem, różne części danej wsi między poszczególnych uwłaszczonych chłopów. I tutaj trzeba powiedzieć, że w pierwszym rzędzie uwłaszczono wielkie gospodarstwa, samodzielne, te, które miały szansę na uczestniczenie w tej gospodarce kapitalistycznej. I przy tej okazji skrzywdzono, pominięto małorolnych lub bezrolnych, którzy stanowili potem proletariat wiejski, czyli robotników pracujących u gbura lub na folwarku, jeśli takowy jeszcze gdzieś istniał. Załatwiwszy te sprawy związane z między właścicielem, czy na przykład państwem a chłopami, czy dziedzicem a chłopami, tam było jeszcze pora innych rzeczy do załatwienia, servituty. Wszystko mam tłumaczyć? Matko Święta. Troszeczkę chociaż. Jezu, servituty, czyli uprawnienia chłopów do użytkowania gruntów dworskich i odwrotnie, uprawnienia dworu do korzystania z gruntów dworskich. W pierwszym rzędzie dotyczyło to na przykład, jeśli idzie o servituty dworskie, prawo polowania na gruntach chłopskich. Obrzydliwe prawo. Wystarczy sobie, że pan dziedzic zaprosił sąsiadów i ruszył z tą sworą koni, psów i tak dalej poprzez pola chłopskie. Zniszczył, prawda? I to też trzeba było w jakiś sposób zlikwidować. Chłopi mieli prawo do korzystania z lasów dworskich czy państwowych. Też to im odebrano. Do jezior na Kaszubach bardzo ważne były servituty wodne, czyli ci, którzy mieszkali nad rzekami, nad jeziorami, mieli prawo łowienia ryb na potrzeby własnego stołu. I tutaj jest przykład Wdzyc. Dopiero pod koniec XIX wieku to zostało zlikwidowane i Wdzydzanie do dziś dnia pamiętają, że to była największa krzywda, jaką im wyrządził rząd pruski, bo rzeczywiście potem ci prywatni dzierżawcy tych jezior bardzo tępili i korzystanie z ryb, z połowów poprzez mieszkańców wsi. A na ogół było tak, że ludzie przyjęli, iż to było niesprawiedliwe, więc nie obowiązywało. I broń Boże, tak zwane kłusownictwo nie było grzechem. I tak, to bardzo ważna sprawa. To bardzo ładnie w swojej książce o nieznanym ludzie w Niemczech zaprezentował również sam Izydor Gulgowski. Servituty były również powinności wobec Kościoła. Nie? W końcu każdy gospodarz i dziedzic i chłop musiał rocznie dawać proboszczowi ileś tam korców, mac, zboża, niektórzy i jaj, niektórzy kurę, niektórzy chleba i ksiądz, proboszcz i organista miał swoją część, oczywiście znacznie skromniejszą. W czasie kolędy jechali 2 wozami lub 2 saniami i to zbierali. I te powinności wobec Kościoła zostały zlikwidowane dopiero pod koniec XIX wieku. Na zasadzie, że nastąpiło oszacowanie wartości tych powinności i bank rentowy w Królewcu dał proboszczom, organistom listy rentowe i przez ileś lat to spłacał. Oczywiście to przeszło na czasy III Rzeczypospolitej i chyba do końca proboszczowie z tego nie skorzystali, ale niemniej było to uregulowane i co jeszcze istotne, mimo że dostawali odsetki z tych listów rentowych proboszczowie, to jednak w czasie kolędy, ja pamiętam, w drugiej połowie XX wieku niektórzy proboszczowie zbierali, że tak powiem, przy okazji te mace i te korce, nie? No to są te rzeczy. Dzisiaj mamy kopertę, łatwiej. To panie profesorze Tomaszu, wiesz już też to dobrze, możesz coś jeszcze podpowiedzieć. No na przykład były spory między samymi chłopami, to też trzeba sobie zdawać sprawę przecież z tego, że często wielu z nich czuło się skrzywdzonych, że na przykład dostało grunty gorszej jakości, ale to i też przecież państwo sobie z tym dosyć łatwo poradziło.
Wiemy też, że te komisje specjalne i rejencyjne, i generalna naprawdę starały się, żeby te protokoły ostateczne były w miarę sprawiedliwe. Ale oczywiście, ponieważ komisje specjalne, które składały się głównie z mierniczych, pracowały w terenie, musiały gdzieś mieszkać, więc mieszkali najczęściej we dworze. Więc stąd chłopi mówili, jak mieszkali w tym dworze czy u proboszcza, to zrobili tak, żeby temu dogodzić. Co było prawdą i nie było prawdą. Było też o wiele łatwiej było załatwić te sprawy w dobrach państwowych, o wiele trudniej w dobrach prywatnych. I to stąd trwało i dłużej, i mniej ciekawie. Jakiś miałem przerwę w wizji. No też dobrze. Myślę, że no tutaj chyba nie wspomnieliśmy o najważniejszym właśnie, że uwłaszczony chłop, który teraz miał swoje gospodarstwo, właśnie stał się księgę hipoteczną. Właśnie obywatelem, właścicielem. Do ksiąg hipotecznych. I to jest też fantastyczne źródło. Pan z tego korzystał, panie Tomaszu, ja też zaglądałem, a niektóre nawet księgi mam w domu, bo wyniosłem z piwnicy jakiejś, powiedzmy, nie? Księgi hipoteczne, czyli każda nieruchomość, każdy właściwie miał swój numer. Nie? Każda nieruchomość swój numer. I tam zapisywały się potem późniejsze zmiany, sprzedaże, kredyty na hipotekę, dług hipoteczny. Dzisiaj znowuż aktualny. Za czasów komuny w PRL-u o długach hipotecznych się nie mówiło, bo te księgi nie były nawet potrzebne. One były wtedy bezwartościowe nawet, można powiedzieć. Stąd była to istotna sprawa. Ale musimy też pamiętać, że poprzez upodmiotowienie gospodarzy chłopów, poprzez te długotrwałe procesy uwłaszczeniowe i inne, to poczucie niekiedy krzywdy, że ten ktoś miał lepszy grunt i tak dalej, dochodziło też często do konfliktów. I mania procesowania przypisana Kaszubom to nie jest mit, to jest prawda, nie? I częstokroć ludzie mówili, że nie chodzi o ten grunt, o ta droga, no o ten recht, o prawo. I stąd niejeden rzeczywiście sporo stracił, bo jakby nie było, adwokaci już kiedyś potrafili, że tak powiem, z klienta zedrzeć czasami skórę. No i też może o takim zjawisku może powiedzieć, jak to, że nie każde gospodarstwo zmieściło się, siedlisko tego gospodarstwa w dawnym siedlisku wsi, że wtedy zaczęły też powstawać te drugie pustkowia wokół kaszubskich wsi, które są takie charakterystyczne też. Które się, znaczy pustkowia, a u nas w Karsinie one się nazywają wybitnie parcele. Bo rzeczywiście we wsi pozostali nieliczni gburzy, a głównie małorolni i bezrolni, proletariat, a każdy gbur starał się wybudować nowe siedlisko w centrum swoich gruntów. Oczywiście wybierał tak, żeby było Błotko, już bez udziału prezydenta Dudy, prawda? I stąd też wokół wsi mamy wianuszek z jednej strony, czasami z wszystkich stron właśnie tych wybudowań, parceli, gdzie się budowało na początku XIX wieku niejako na surowym korzeniu, czyli była piękna chałupa, chlewy, stodoła, rozwerki, te wszystkie gospodarstwa. Ja z dzieciństwa to doskonale pamiętam i żałuję, że żadne takie gospodarstwo poza Wdzydzami już praktycznie nie istnieje. I jeszcze jeden może z bardziej też przykrych zjawisk, bo potem się okazało, że nie każdy z tych gburów był sobie w stanie poradzić z obciążeniami, które spadły na to gospodarstwo i jednak mamy w prasie ówczesnej sporo ogłoszeń o subhaście, tak, czyli o tych przymusowych licytacjach gospodarstw. Tak, ale to się brało między innymi stąd, że w każdej wsi była jedna albo dwie karczmy, że ci karczmarze byli najwcześniej uwłaszczeni, bo stać ich było na to, żeby spłacić swoje zobowiązania wobec właściciela wsi i tak dalej i prowadzili rzeczywiście gospodarkę kapitalistyczną. Wiadomo, że poza
karczmą inny i kościołem, innej rozrywki nie było. Do kościoła się szło raz w tygodniu i to też niekiedy, jak była karczma blisko, to w czasie kazania jeszcze poszło się odpocząć właśnie do sąsiada, prawda? I mamy też multum ksiąg karczmarskich, gdzie jest notowane na bieżąco, ile kto na tę księgę, na książkę, na kredyt, tak, brał. Jak tego było za wiele, no to niestety poszedł majątek na subhastę i to wcale nie jest mit. To jest prawda, że wielu gospodarzy, którzy nie potrafili pracować, oszczędzać, którzy prowadzili rozrzutny tryb życia, którzy zbyt wiele czasu spędzali w karczmie i tak dalej, po prostu tracili swoje majątki. I tu olbrzymia rola kobiet, które pilnowały tegoż męża, ale czasami on się nie dał. Nawet jak przyszło dziecko, córka czy synek po tatę do karczmy, to on potrafił zapłacić za przyjście, ale pozostać do końca w tej karczmie. Więc to rzeczywiście jest jedna z piękniejszych rzeczy, która czeka też na gruntowniejsze badania. Właśnie na badania, nie? A księgi są. No i teraz z tych uwłaszczonych chłopów, z tych rzemieślników, drobnomieszczan rodzi się ruch kaszubski powoli na początku od Floriana Cejnowy. Jest to jednak dosyć długi okres, który pan mimo wszystko omawia i to jest, no zdaję sobie sprawę z ogromu tego materiału, który tutaj jest, ale no, nasi słuchacze i widzowie chcieliby na pewno też usłyszeć, jaka była rola ruchu kaszubskiego w dziejach Kaszubów XIX-XX wiek, ten przełom XIX-XX wieku. Ale zanim do tego przejdę, to trzeba mocno podkreślić fakt, iż z tego uwłaszczonego chłopstwa, z rozwiniętego szkolnictwa, bo obok reform uwłaszczeniowych druga sprawa to właśnie rozwój szkolnictwa powszechnego, średniego i uniwersyteckiego w Prusach. I tutaj z tej warstwy uwłaszczonych chłopów, obejmującej również drobną szlachtę, bo ona też uczestniczyła w uwłaszczeniu, nie tyle może jeśli idzie o prawo własności, ale na przykład podział wspólnot gminnych. Też problem bardzo ciężki, bardzo ważny, prawda? I dopiero ci chłopi uwłaszczeni, mający świadomość, iż kapitałem znaczniejszym, bardziej wartościowym niż kawałek ziemi jest wykształcenie, posyłali swoich synów do szkół, do gimnazjów, a potem na uniwersytety. I taki Cejnowa Wojciech chyba, prawda, w Sławoszynie posłał 3 synów do gimnazjum w Chojnicach, a potem do seminarium. I najmłodszego Cejnowe Floriana na studia. Oczywiście to było już w dużej mierze po wiośnie ludów, kiedy powstało Towarzystwo Pomocy Naukowej dla Młodzieży Prus Zachodnich, założone przez ziemian i duchownych, które udzielało zdolnej, ubogiej młodzieży stypendiów. I z tego środowiska wychodzili inteligenci, którzy uświadamiali sobie i innym, tak jak Cejnowa, wartość własnego języka, wartość własnej kaszubskiej tożsamości i zagrożenie dla niej idące ze strony Niemców, niemieckiej germanizacji, ale też Cejnowa podkreślił, że równie niebezpieczna jest polonizacja, bo ta szlachta, ci duchowni uważali na ogół, że to, co kaszubskie, jest mało warte i stąd wręcz, że tak powiem, tępili tę sprawę. Zresztą przez cały wiek XIX mamy ten podział, różne stanowiska wśród Kaszubów, jeśli idzie o własną tożsamość, własną kulturę, własny język. Ale Cejnowa był pierwszy, który sformułował program. Mówimy, że jest ojcem regionalizmu kaszubskiego, ojcem literatury kaszubskiej i tak dalej. Zarzucano mu separatyzm, zarzucano mu bezbożnictwo, bo on krytykował szlachtę i duchownych, ale właśnie tych, którzy tępili kaszubskość, co było strasznie
brutalne nawet, szczególnie w odniesieniu do Kaszubów ewangelików, żyjących na Pomorzu Zachodnim, z ogenantem tak zwanych Słowińców, co przecież wyśmienicie udokumentował rosyjski uczony Aleksander Hilferding, który współpracował z Cejnową i wspólnie w części odbył wielką podróż po Kaszubach i tych naszych nadwiślańskich i tych Pomorza Zachodniego i napisał tą księgę najlepszą z XIX wieku o Kaszubach, a statki Sławian na jużną bieregu Bałtyjsko-Womoria, czyli resztki Słowian na południowym wybrzeżu Morza Bałtyckiego. To był 1862 rok. Cejnowa nie zyskał, że tak powiem, akceptacji i szerokiego poparcia wśród ludzi, ale wydał sporo broszur i ludzie te broszury czytali. Ci nawet księża, którzy go krytykowali, zaczynając od swojaka Kaszuby, księdza Kellera, który już jako gimnazjalista zaczął z Cejnową polemizować i potem bardzo ładnie się angażował w sprawy polskie, ale nie kaszubskie, nie? I to jest to, więc profesor Labuda wyróżnił 3 nurty niejako w tej działalności Kaszubów. Germanofilski, polonofilski, kaszubsko-pomorski, słowiański, który eksponował podmiotowość Kaszubów. I tu ojcem tegoż trzeciego najważniejszego jest właśnie Florian Cejnowa. Potem mamy Derdowskiego, potem mamy Młodokaszubów. Młodokaszubi połączyli niejako to, co zaproponował, to, co prezentował Cejnowa, który miał wyśmienite kontakty z wszystkimi niejako sąsiadami, narodami słowiańskimi, Czechami, Słowakami, Serbo-Łużyczanami, oczywiście również z Rosjanami i który widział też podmiotowość Kaszubów w tej rodzinie słowiańskiej. O braciach Polakach mówił starsi bracia. Jego rozmowy Kaszebę z Polocha i Polocha z Kaszebą są wyśmienite. Charakterystyka szlachty, która uważała siebie za jedyną, porządną, że tak powiem, czy 100% reprezentację polskości, jest do dziś dnia aktualna. Polecam. Piękna sprawa. Obie te rozmowy, które są dziełem literackim, ale takim mocno, że tak powiem, osadzonym w realiach. Młodokaszubi połączyli to, co mówił Cejnowa i to, co mówił Derdowski. Bo niektórzy zarzucali Derdowskiemu, że on nie cenił kaszubszczyzny, języka kaszubskiego, że chciał, żebyśmy wszyscy mówili tak jak we Warszawie, bo wtedy będą nas cenili, szanowali. To i prawda, i nieprawda. Jak się dobrze wczytamy w jego teksty, to ta rzeczywistość wygląda inaczej, a jednocześnie trzeba powiedzieć, że dopiero jego twórczość dotarła, Czurlińści i inne Kaszeby pod Widnem, do tak zwanego ludu. Bo to jest też coś niesamowitego, że w tym całym XIX wieku jest taki pewien mit ludu, chłopskiego oczywiście. I ten lud, a obok ludu są pany, nie? Księża i pany, prawda? A dzisiaj sami panowie są, jak wiemy, nie? Ale Cejnowa właśnie to jaśnie państwo bardzo tępił. I poprzez Derdowskiego wzrosło zainteresowanie Kaszubszczyzną i poczucie, świadomość wartości Kaszubszczyzny. Tego, że w tym języku można różne piękne rzeczy opowiedzieć, nie tylko do śmiechu. Połączyli Młodokaszubi. Majkowski, Karnowski przede wszystkim, dwaj najwybitniejsi twórcy ruchu młodokaszubskiego, to, co proponował Cejnowa i to, co proponował Derdowski. To hasło, co kaszubskie do polskie. Rozwój Kaszubów pod względem kulturalnym, gospodarczym i politycznym. Początek tego ruchu spotkał się z sympatycznym przyjęciem ze strony dotychczasowych elit, tych narodowych, 100% polskich, prawda? Księży i innych, prawda? Ale potem zauważyli, że ci Kaszubi, ci Młodokaszubi mają ambicje polityczne. Oni nawet wprost powiedzieli, że przedstawiciele Kaszubów w Sejmie niemiec-pruskim i parlamencie niemieckim powinni pochodzić z tej ziemi, a nie być tylko tutaj obecni w trakcie wyborów, bo my często nie pamiętamy, iż okręgi kaszubskie były najpewniejsze w całych Prusach Zachodnich. W tych okręgach kaszubskich czy kaszubsko-kociewskich zawsze niemal zwyciężali kandydaci polscy, a byli to na ogół ludzie spoza regionu.
I tu mamy za czasów młodokaszubskich, współtwórcą ruchu młodokaszubskiego był Roman Janta Połczyński z Żabiczyna w Wielkopolsce, ale z tych naszych połczyńskich z Betościego Połczna rodem, czyli z Gniazda tego, który bardzo się tu udzielał w kółkach rolniczych, towarzystwach ludowych, żeby być bliżej swoich wyborców, kupił nawet domek, dworek, domek w Sopocie i tak dalej. Był czołową postacią na zjazdach organizacyjnych Towarzystwa Młodokaszubów, ale jego w 12 roku utrącili, bo on był za blisko. On się tam już nie mieścił w tym, co centrala ruchu wyborczego sobie wymyśliła, prawda? A właśnie wtedy Młodokaszubi powiedzieli, nie, ten przedstawiciel nasz musi być stąd i musi być na bieżąco z tymi ludźmi związany. Jak czytamy historię XIX wieku, powiedziano mi, żebym, broń Boże, nie rzucał nawet pięknych kaszubskich przekleństw. To zbyt wiele rzeczy nadal jest aktualnych. Naprawdę, coś niesamowitego. Ja mówiłem, że poprzez te lata pracy nad historią Kaszubów mam czasem aż nadto historii, nie? I jeszcze coś więcej. Polecam to studiowanie i tam rzeczywiście czytanie się również dokumenty źródłowe, bo i tak się te nasze tomiska rozrosły ponad miarę, prawda, a wypadałoby niekiedy może głębiej komentować, analizować cytowane źródła. Ja daję sporo ilustracji, a również te ilustracje pokazują, że tak powiem, wiele rzeczy, które się wtedy działy. Na przykład, jeśli mamy tom drugi część drugą tomu trzeciego w Cesarstwie Niemieckim oraz Za Wielką Wodą na emigracji 871-920, na obrazku jest widokówka, widzicie Państwo, z Lubni, początek XX wieku. I zobaczcie, jaki to świat. Dworzec, wieża ciśnień, murowana szkoła, murowana karczma. Tam wtedy już mało, tylko w niektórych regionach, tych najuboższych, na kaszubskich piaskach trwało budownictwo drewniane, ale większość wsi naszych miała już zupełnie inny obraz, zarówno na południu Kaszub, jak i na północy, która była północ Kaszub, bo to też trzeba wziąć pod uwagę, że były różnice bardzo znaczne między północą, środkiem a południem. Północ była najbogatsza, bo zarówno te Kępy, Oksywska, Pucka, inne to są dobre ziemie i jak dzisiaj pojedziemy w takie wsie jak Żelistrzewo, Sławoszyno czy inne, to budynki sprzed I światowej wojny do dziś stoją i są nadal murowane, nadal kryte. I ładne. Na punku i ładne, prawda? I przypominają dworki. A to były górskie gospodarstwa, stąd też to pojęcie gbur to mur, bo on był podporą, on był tym fundamentem, on był tą ostoją zarówno kaszubskości, jak i polskości, nie? I co? Dalej? A może trochę coś, czym ten ruch się charakteryzował w okresie międzywojennym? Międzywojennym? Tak. Za czasów pruskich, kiedy była władza, kiedy było czarno i biało, nie? Kiedy był główny wróg to Prusak, Niemiec, kiedy mówiło się, że Polak to katolik, Niemiec to ewangelik, protestant, co też nie jest prawdą, bo i wśród Kaszubów było sporo ewangelików i odwrotnie. Natomiast praca organiczna, która tutaj dominowała, w tym sensie, że budowanie podmiotowości swojej w sensie gospodarczym, a i politycznym, prawda? Była przede wszystkim przeciwko Niemcom. To była forma obrony przed germanizacją. Germanizacją odgórną, czyli na drodze ustawodawstwa wyjątkowego, czy na drodze, powiedzmy, germanizacji poprzez szkołę, wojsko, tak? Ale o wiele groźniejsza była ta germanizacja dobrowolna, bo te nasze knopy, jak szły do wojska i służyły gwardii cesarskiej w Berlinie, no to przecież on wracał nie tylko na
urlop na przepustkę pełen dumy i chwały, gdzie on to nie był. To dopiero, że tak powiem, w PRL-u się troszkę, że tak powiem, przekreśliło ten element naszej historii. Potem jeszcze za jednego z ostatnich, że tak powiem, wodzów, również dziadka z Wehrmachtu, się potępiało, prawda? Ale ta służba wojskowa miała swoje też pozytywne znaczenie. To była dodatkowa szkoła poza tą powszechną. A Kaszubi, Polacy, musieli się, że tak powiem, w tej konfrontacji z społecznością niemiecką, tej rywalizacji z Niemcami, o zachowanie swojej polskości, ale o zachowanie ziemi, walka o ziemię z komisją kolonizacyjną i różne inne rzeczy, to się nie da opowiedzieć w ciągu godziny. Panie doktorze, czytać trzeba czytać, trzeba sobie przypomnieć. Trzeba też jeszcze z niektórymi, że tak powiem, dziadkami takimi jak ja, albo jeszcze starszymi, porozmawiać, którzy co nieco pamiętają. Bo to, co się dokonało u nas w ciągu drugiej połowy XX wieku i w bieżącym już wieku, to się nie da porównać. Te 30 lat ostatnie III Rzeczpospolitej, to można powiedzieć, to jest niemal cały wiek XIX. W końcu jeśli popatrzymy na architekturę, na krajobraz kulturowy Kaszub, wsi, prawda? Mamy te budynki właśnie z czasów pruskich, po wojnie Zypcyś, Einon Zypcyś, kiedy te pieniądze, kontrybucja francuska dała pieniądze na budowę szkół, urzędów gminnych itp. Itd. To było niesamowite. Dworców kolejowych, no w każdym razie te budynki, które powstały pod koniec XIX wieku, one przez pierwszą połowę XX wieku były wciąż najważniejsze. I dopiero w tej III Rzeczypospolitej my budujemy, czy zaczęliśmy budować masowo szkoły, domy kultury, urzędy gminne i inne, prawda? Drogi. Oj, ale budowano drogi już od XIX wieku. Ależ oczywiście i to z wielkim trudem i to czasami bardzo ładne drogi. Dobrze było, gdybyśmy to docenili. Te drogi brukowane, obsadzone pięknymi drzewami. Pięknymi drzewami. I dzisiaj widzę, jak nasi drogowcy, remontując te drogi, niszczą to, co fantastycznego. A mówimy, że Kaszuby to region turystyczny, a wobec tego te drzewa, te aleje, już na południu coraz mniej ich, na północy jeszcze są gęściej zachowane, trzeba by je chronić. Nie chronią, cały czas wycinają. To Młodzi, nie dajcie. Proszę Państwa, rzeczywiście ja zachęcam do czytania. Ja kilka miałem podejść. Od razu się przyznaję tutaj z ręką na sercu. Przeczytanie tych kilku tysięcy stron wymaga czasu. Ja na razie sobie wybierałem rozdziały, które mnie interesowały. Nie ma już też na to czasu, bo wczoraj wieczorem, jeszcze przygotowując się do tego naszego spotkania, czytałem rozdział o Gdyni, o propagandzie Morza i Piłsudskiego. Bardzo mnie to zainteresowało, bardzo ciekawie pan profesor to przedstawił. To jest też bardzo ważny element. Powstanie tego ważnego miasta, tej Gdyni, na fundamentach kilku kaszubskich wsi, o czym niektórzy nie chcą pamiętać, a jednak dzisiaj, jak potwierdzają to badania, tych Kaszubów mieszka tutaj bardzo dużo, lub ludzi, którzy mają jakieś pochodzenie. Najwięcej mieszka w Gdyni. Tak. Więc jest to najbardziej kaszubskie miasto, chociaż w takiej oficjalnej, państwowej propagandzie jest to najbardziej polskie miasto na Pomorzu. Ale pomału musimy właśnie sobie uświadomić, co jest również w tej naszej historii, w jaki sposób pokazane, że Kaszubi to też Polacy. Przynajmniej w 90% czują się Polakami. I od pokoleń, od co najmniej 20 roku, ale i wcześniej, walczą z mentalnością kolonialną. Zauważcie, że my mówimy tylko o Niemcach, kulturträgerzy, ale myśmy na Kaszubach tych kulturträgerów przeżyli kilka fal. I to właśnie w XX wieku co najmniej dwie. Jest to rzecz niesamowicie ważna, że rzeczywiście dzięki ruchowi kaszubskiemu, dzięki
Cejnowie, Derdowskiemu, Młodokaszubom i tym, którzy w dwudziestoleciu międzywojennym, idąc różnymi ścieżkami, też o to zabiegali, rzeczywiście dorobiliśmy się swojej własnej podmiotowości. W końcu to napisał chyba profesor Prądzyński, chociaż nie wiem, czy wystarczająco dobitnie to wyeksponował. Co się wydarzyło, że był premier Rzeczpospolitej Kaszuba, prymas Kaszuba, a jeszcze biskupów wiele, itp., itd. Już pomijam inne urzędy, inne stanowiska uniwersyteckie, ministerialne, itp., itd. Rzeczywiście Kaszubi wypracowali, czy dopracowali się podmiotowości w Polsce. I tutaj, jeśli dzisiaj przeżywamy również kampanię wyborczą, tak, to posłuchajcie, kto mówi lepiej po kaszubsku. A widzę, że starają się niemal wszyscy, prawda? To też o czymś mówi. To jest też pewien sygnał. I stąd, gdy mówimy o Gdyni, która była wizytówką Polski, która była, że tak powiem, która jest mitem również pewnym, nie do końca, że tak powiem, jeszcze opracowanym w pełni i uświadomionym wszystkim Polakom, to był ten czynnik kaszubski tam bardzo istotny. Nie tylko grunt kaszubski jest, ale również obecność Kaszubów i to ciągłe zabieganie o tę podmiotowość. Ale tu w tym kontekście ja bym przywołał prezydentów. Po opublikowaniu fragmentu tejże historii w Pomeranii, poświęcony prezydentom Rzeczypospolitej na Kaszubach, zadzwoniła do mnie jedna pani w moim wieku, powiedzmy, mówi, jak tyś to ładnie pokazał, tych prezydentów, ten Wojciechowski, to był człowiek, bo rzeczywiście można powiedzieć, że prezydent Stanisław Wojciechowski, Gabriel Narutowicz nie zdążył Kaszubów odwiedzić, bo go zamordowali. Łatwo też do tego dojść. Ale Stanisław Wojciechowski odbył kilka podróży na Kaszuby i do Gdyni, był przecież przy poświęceniu portu itp. itd. I był człowiekiem, który rzeczywiście dbał o interes Kaszubów, który traktował podmiotowo Kaszubów, który był we wszystkich niemal zakątkach Kaszub i nie było w jego postawie żadnej prywaty. Natomiast już jego następca, sanacyjny wzór dla wielu dziś profesor, jakby się ktoś pytał, oj, z profesorami bywa różnie. Mościcki Ignacy bywał również na Kaszubach wiele razy, ale najważniejsze były dla niego polowania. Oj, te polowania. Był w różnych miejscach i pamiętam rozmowy z panią Jadwigą Konkolową z domu Kandał, współwłaścicielką Jeziora Żarnowieckiego, która gościła wszystkich niemal prezydentów u siebie, ministrów itd., ale właśnie między innymi Mościckiego. I mówi, jak był jakiś prezydent czy minister, to zawsze wieźli ich na dole na przyjęcie, bo wiadomo, ryby, grzyby i fantastyczne przyjęcie. Mówi, to ich nic nie kosztowało. Był przecież niejeden dzierżawca domeny, czyli dóbr państwowych, majątku państwowego, nie tylko w samym Żarnowcu, ale gdzie indziej, parę też ładnych nazwisk, które dzisiaj są obecne, mówi. Gdyby do tego zawieźli prezydenta, to on by przez 5 lat podatku nie płacił i dzierżawy. A u nas to nic nie kosztowało. Więc ta gościnność kaszubska miała swoje wzięcie, ale też w pamięci, że tak powiem, pozostał, powiedziałbym, prawdziwy obraz tych ludzi, nie? I wielkość w małości nieraz. Smutno. Może na tym... Że rzeczywiście, gdy my czcimy tu przeróżnych, tam wystarczyło, że gdzieś jakiś prezydent był tylko gościem i zrobili już wielkie święto, rocznicę z tego tytułu, to trzeba by, żeby upamiętnić na Kaszubach, także w Gdyni, dobitni Stanisława Wojciechowskiego, który współpracował bardzo z Kwiatkowskim, który bardzo dobrze współpracował z Wachowiakiem. To są ci najlepsi ministrowie i wojewodowie, czyli minister i wojewoda, którzy rzeczywiście interesowali się i Gdynią, i Pomorzem, i Kaszubami.
I na tym skończymy i zachęcimy do czytania. Do czytania. Proszę nie wierzyć naszej rozmowie, temu co tu padało, bo to zwykle są słowa wyrwane z kontekstu, a jak się czyta, że tak powiem, stroniczka po stronie, łącznie z przypisami. To są tysiące informacji. Dziękuję to można znaleźć za rozmowę. Dziękuję Państwu za uwagę. Dziękuję. Do usłyszenia. Do zobaczenia.